Roksanama memang sina Naithok. Hello, jodono fung kaham angka kayo jodono kaham tongbaina hanei ang o kepe kisa doi video reimalia tangmale nogo kisa sorry hamyarok ngai tonglaimani hinke busy ngai video reisimalia mokai chini college exhibition engmani hinkai director rok phaine hinke ba gate rok sajuk tonglayo ga oro angno subject kolok hinkai angno kasawe thepai tongmani yago gola rok bo naithok naithok sajukjak tui heleka oro bwskango berabaina bagai khum rok rwnai ki naithok naithok ke sajuklainai ta joto staff no miliwi sajugui tonglayo paileya khe yango dara songbo refreshment tugui tonoi rwphailekha ulo borok phaibrukhai to paile yang thana hinke adi khumrok bwsak naithok naithok ke sajuklai tongkha o gola tumani naithok khe sajuk silaikha amon pore kisa photo bo bujaklaikha photo sara to bwrwi rok tongsmaya hingke photo bujagui sakao naina hwnui thanglaikhা khulugui rwkhaba o exhibition hingke dress making tai cat rokni borok nijeni yakbaino subui swnamui phalu hingke oro jagao je paina muchungnai staff wngthung director phano wngthung jotono paimanai jaro jagao eko price rok bo rwjak tongo mo chung puila hapmani hingkai dress making rokni eko borok bwsak naithok naithok ke swnamlaikha wakhum rok mala rok bo tongo oro jagao tai jotono frog rok chwrai ni hoite cotton ni hoite jotoni no tongo kobong cover rok bag rok kurti rok joton se suplaikha aswkhe naithok naithok cherai rok aswkhe rwngui thangbaikha kaham kaham ke yak bai subui silaikha student rok no amhaike kam rwngui manui rok thas thas ke khaima nukha hingke bwswkse bwkha rok khatungui phai yang digi takhai jewelry section no thanglaikha ri bara bai se borok thas thas ke wakhum rok swnamui silaikha hi mo naithokjagui ang bo try khainaikha hi naithogui tongkha simple ke yago mala rok bo tongo mala rok hi kurti rok bai sari rok bai kankha hingke naithoknai mobo jotono ri bara ni mangse swnamlaikha borok thas thas ke tabuk khe sar chongbo sokpaikha borok bo tabuk guriwi nai tonglaio borok bo student rok ni kam nugui uanajaka aswk naithok naithok khe swnambaikha hinui yango khai cat or jaga hingke jotono embroidery ni kam borok joto yak bai tei machine bai subbai mani hi naithok naithok ke design khai sublaikha obo borok chum tongmani bo jotono borok submani mangsi hi borok yakbai no subui nalaio ek colour khe bwsak naithok naithok ke subui embroidery rok subui nalaikha thas wngui tongbaikha table cloth rok table mat rok handbag rok purse rok jotono kahama kahama norok bo oro swrungna muchungkha hingkhe oro phaiwi contact khaipai mano design se naibaidi bwsak naithok naithok ke suplaikha mo naikhe mo naithok tei kaisa naikhe tei kaisa naithok jotono thas thas ke sublaikha angkhai mohaike design rokle khaina ringya subna rok ringya abogoi buini subjak rok nukha hingke tei bo rosjajago.
exhibition pai sar songchini trade bo visit khaiphaika o jaga o borok sai tongo student rok no obono khaiye ulo future o tam opportunities tong tam sujog subidar naharman amono jotono sawi kalangkha song thangbai khanke jotono exhibition hall o thangai student rok bo nailai tongo bomo naithok jakhanai paina bagai ang bo nai tongo yo green color naithok jakha ang simple ke design bo kobong cover stay bo naithok khai ko o kobong cover khe ani dress bai se color match ngui tongsu same ekdom yango jotono cotton ni mang ribo kaham student rok bo try lo khai nailai tongo Pai thang tong bai hayang na habai di. Nè, cái gì mà em thôi đấy. Tong ra di. Ini bangga asuk na. Jotono take a video malai nai. Bye bye.